Kulumak lishabil esilli qaqwa Jesucristo hosh tsibaon San Juan. Ana indikyal kisholo la Juan naqeb la judi ke ishtaglachak to Jerusalén ahtih ut ahlevi chishpatzpan re. Arihat laat kishchet sakal chikutankin utinka kishmu. Ma kwain li Christ. Keshpatz kuchikre. Anihat butlaat malaat Elias. La Juan kishche. Ma kwain malaat li prophet. Kishsume ut kishche. Inka Tohanak kishchere. anihat butlaat chukokanan. Renat khajere hebli shataklan chakke karuta aje chakwish. Kishche la Juan. Lain lishtiab shkush nashkhap chakre sali chakichot. Ti kobresyo makshbele kakwa. Okishteli prophet Isaías. Sashchenke bike taklak chak aran kwanke akwi parisei ut keshpatzre. Kaput nakat kubsing ha makwat li Christ chimokola Elias chimokoli prophet. La Juan kishsume ut kishche. Lain kubsing ha charikne ha avansa etyang Juan hun linka nekenauru. Ali jo chak chichal chikwish ut lain moko inkulupta shitbal shkamali shab. Ainki kulmang Betania umpakali nima Jordan barkuila Juan kyoche kupsing ha. Ratin likakwa Nakjotap kijani pakolonen, kejot bilejot kejale kaus, sadreli pasar Juanis Juanchila. Jalen chakushis Juan chakvirainan, okanana Juan jokesh kamsingkin, rokrukri Jesus alisantingel, inkata china patrones como. Lisa Juan que chapresidan, nakyo chakchichan ni pakolonen, ketyo trinecho chejale kaus, chanreli pasar Juanis Juanchila. Rento naklaot pakuilirainan, dikista penkir patwa Jesucrist, kumecha pahareo chiklidios, me panakwa sashbeli pakwa Okani sakwan kecha presidan Nakyo chakchicha ni pakolonen Kekyo trine